Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Efesonan 4, versíkulo 1 te ku 16, parti 6. Pablo a papia den Efesionan di Dios su grasia i den kapítulo 4 e ta splika kon nos tin ku biba ku otro, kon nos mester komportá den e union di Kristu. Komprondé kiko Kristu a hasi lo laga nos kambia nos bida. Nos ta sirbi, obedesé i ta agradesido. Miéntras nos no komprondé esaki, hende ta keda kruel i hasi koe kèns ku bida i no ta kambia aktitut. Tur hende ta buska nan Kreador, esei ta den nan. I mester bin komprondé ku nan ta yu di Dios pa motibu di Kristu. Ora bo komprondé ken bo ta, ora bo komprondé ken bo ta den Dios, bo por kuminsá kana e kaminda di Dios, esta di Kristu, i bisa ku bo ta un siguidó di Kristu. No ta nos ta kana pa bai buska Dios su amor? Dios ta stima nos i ta E ta invitá nos pa kuminsá kana, anto esei ta e yamada. Ke men di dor ku E ta stima nos, E ta invitá bo kuminsá kana. Anto bo ta skucha, Ah, Dios a yama mi pa mi sigui. Paso tur kos ta kuminsá na Dios. I Dios ta parti donnan pa nos ta bon ekipá pa ora nos ta kanando. Salí fo'i sanger di Dios. Bo ta e promé nasí di Dios. Tur kreyente ta promé nasé i tin di karga Dios su dignidat. Tin di karga Dios na haltu ku hopi dignidat. Biba manera di bèrdat bo ta un yu di Dios. Propio agenda i derechonan mundano no tin e prioridat mas ora ku bo sigui Dios, pero e plan di Dios tine. E plan pa ku bo bida, e plan pa ku mundu, e plan di Dios ta haña prioridat. I esaki bo por mira den komportashon di un kreyente. Por ehèmpel, den su manera di papia, su manera di pensa, su manera di aktua i virtutnan manera humildat. Humildat ta un virtut presioso. E no ke men bira kèns i bira chocho, pero e ke men ku bo ta laga tur kos rònt di bo bria, ta keda kontentu ku loke pasa rònt di bo sin bai manipulá i kontrolá tur kos p'e bai bo wei. Ke men bo no ta tene hende abou, bo no ta manipulá, bo no ta yalurs i envidioso ta buta pia pa hende ta papia malu di hende, bo ta konfia e proseso ke ta bai bon. Tene kuenta ku otro, bo no ta pèrdè bo mes, pero pèrdè bo mes den Dios, p'e gloria di Dios manifestá. Un otro kos ta soportá otro den amor, ku amor. Pues bo no ta pèrdè pasenshi ku un ku no sa i ku ta keda puntra, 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 òf ku unu ku laga nos bisa ta si fout. Nunka pidi malu pa hende, ni vengansa, pero pidi Dios pordon p'e hende ku ta robes i malu, ku ta gará di. ku ta den gara i ta e ta gará den kosnan malu, e ta den gara di krueldat. Un otro aspekto ta ku bo ta mir'el den e union ku e persona tin den Spiritu Santu. Un don grandi ta union. Kuida i sabalguardiá e union aki. E ta kreá kaba via di Spiritu Santu i nos tin di kuid'é, ward'é, ten'é meimei di nos. Kaminda tin union, kaminda bo ta mira union, rekonosé i keda wanta e union aki. Hopi hende ta gusta pleitu, ribirishi, diskushon i divishon. Einan no tin union. Hala leu for di e tipo di hendenan aki pasobra nan t'ei pa destruí. Resa pa nan pa Dios por transformá nan i kambia nan mente i nan bibá. Union ta kaminda pas ta i einan bo ta sinti bo tushi. Kaminda tin harmonia, kaminda tin trankilidat. Union spiritual ta otro fo'i struktura. Bo por tin un struktura bon hinká den otro, den un movimentu òf un grupo, pero no tin union. Poder i nètwèrk robes por kibra union di spiritu. I si esaki sosodé, no tin e Spiritu Santu einan. No tin e fulfillment. Esaki ke men ku e ora ei bo no por ta yen pa bo por kumpli ku e kumplimentu kumpleto di bo mishon. Ta un iglesia mester tin i nos mester krese den unidat. Awe mi ta pidi pa hendenan stòp di abusá di poder, posishon, pero bira un den Kristu. Stòp di wanta hende abou. Stòp di ultrahá hende, abusá hende. Tin abuso emoshonal, tin abuso seksual, tin abuso físiko, tin abuso di poder, tin abuso di mente, tin diferente sorto di abuso. Tin abuso ku palabra. Nos mester stòp di ultrahá hende. Stòp di abusá di poder. Tur imperio lo kai un dia, pero union den Kristu lo keda pa semper pasobra esei ta e plan dibino di Dios. Krese bira un, un den Kristu. No tin registrashon kuantu miembro tin. Hudiu i no hudiu ta un den Kristu via fe i asina nos tambe ta un den Kristu via fe. Ta un boutismo so tin, no tin diferente pa diferente grupo. Ta un tin awa i spiritu. Awa komo señal visibel den Spiritu Santu komo unidat den Kristu. Dios ke yena su pueblo i hendenan i kontinuá su trabou den un siguidó di Kristu i e kurpa di Kristu. Tur esaki por haña via di e grasia di Dios i via grasia di Dios tur hende por haña e donnan spiritual. Usa nan, hasi uso di nan i keda den e amor di Dios.